Vado Oh, record 7-3, eh Vai Eccolo Ah, vabbè, vabbè Ah, Patrick Ah, Patrick Boom Boom Vabbè, c'è Dove hai fatto mille meno del record? Vai, vai, vado io, vado io No, a sinistra no Ah, basta che piqui qua, però Che siano tu? Gomito, gomito Vai, vai Oh, vai il record Vai, adesso bene, o vai l'ultima? Eccolo, scusa, scivola Scivola Finito No, a sinistra no No, a sinistra no Non Grazie.